drugą piosenkę, jaką przygotowałam, znaczy piosenkę, pieśń, jest to niemiecka piosenka, Unter den Linden. Niestety, mój niemiecki jest naprawdę jeszcze gorszy niż mój francuski, dlatego Reverdi śpiewałam po polsku. I dlatego też Unter den Linden, czyli pod lipami, zaśpiewam po polsku w tłumaczeniu Leopolda Staffa. Mi się wydaje, że tłumaczenie jest po prostu tak urywające, że no, można go porównywać z niemieckim tekstem. Teraz przenieśmy się po prostu troszeczkę bliżej tej miłości mniej platonicznej, aczkolwiek nadal dworskiej. Kędy szeleszczeli we w kwiecie, gdzie z miłym swym siedziałam raz. Miejsce to jeszcze odnajdziecie, bo zmięte kwiaty pomną nas. Z lasku płynął słodki śpiew, tam taradaj. Słowik nucił pośród drzew. Gdym porą nocną w tą stronę przyszła, mój miły już tam był. Tulił mnie mocno na swe łonie, dotąd mam słodycz głębi żył. Czy całował, rozciął z ust, tandaradaj. Patrz na czerwień moich ust i poszedł łoże pod lasem z przeróżnych kwiatów usłać nam. Śmiałby się może, kto by czasem przechodził i przystanął tam. Zaraz by po różach skadł, tam na radaj. Mej leżącej głowy ślad, gdyby obwieścił, kto te śluby, broń Boże, gdzież przed wstydem schron. Lecz jak mnie pieścił miły luby, wiemy jedynie jak mi on. Jak słowiczek pośród róż, tam na radę. Pewnie milczeć będzie już. Dziękuję serdecznie. Pragnę znaleźć kąt, tam sobie mógłbym darmo żyć. Tam, gdzie z pewnością muszą być baranki i świnki, stadko kur, szyneczki, wędlinki, kiełbas, sznur. Gdzie w beczkach słychać wina szmer i we woreczkach wisi ser. Kosłusia dworna i jej mąż posługiwali by mi wciąż. Ona najmniejsza z moich chceń spełniałaby i w noc, i w dzień. A on nie zazdroszcząc wcale nam, zostawiałby nas wciąż sam na sam. I czegoż jeszcze brakło tam, gdybym miał wiktić ciepły piec, pod diabła się po zamkach wlec. Więc kiedy zima, wiatr i ziąd, w gospodzie pragnę znaleźć kąt. Tam sobie mógłbym darmo żyć, tam gdzie z pewnością muszą być baranki, świnki, stadko kur, szyneczki, wędlinki, kiełbas, sznur. Gdzie w beczkach słychać wina szmer i we woreczkach wisi ser.